Eilean Tiriodh, aon de na h-àiteachan as bòidhche ann an Alba, tràighean gile is fiadh-bheatha de gach seòrsa. Ach 's dòcha nach eil cuid eòlach air mar a fhuair an t-eilean an tiotal Tìr an Eòrna. Bha tòrr red tape, mar a chanas iad sa Bheurla, bha tòrr riaghailtean 's rudan mar sin. Uill, bha iad aig an Mhara, ann am Baile Phuill, anns a' Mheadhanach, anns a' Chaolas, ann an Gort agus ann an Sgarinis, agus bha iad sin mì-laghail. Bheir sinn sùil air a' ghnìomhachas deoch làidir laghail is mì-laghail a b' àbhaist a bhith pailt air an eilean. Nuair a b' urrainn dhaibh a bhith a' dèanamh an uisge-bheatha seo, bha iad a' cur folamh a' ghràin do dh'Èirinn, 's bha iad a' dèanamh, ga dhèanamh gu folamh mar sin. Agus mar a tha gnìomhachas a-nis a' tighinn air ais gu bith. Suas gus an-dràsta tha fhios gun do rèisich sinn mu 7,000 botal, ach tha sinn an dòchas gun dùbail sinn an àireamh sin an ath-bhliadhna. Airson an sgeulachd seo a thuigsinn gu ceart, feumaidh sinn tòiseachadh san 18mh linn, far an robh gnìomhachas deoch làidir Thiriodh aig an ìre as motha. Tha eaconamaidh Thiriodh air a bhith stèidhichte air a' ghràn airson linntean, le mòran dheth air a chleachdadh gus uisge-beatha a dhèanamh san 18mh linn. Tha pàipearan ag innse gun robh barrachd luachmhor san eòrna mar a bha e air a chleachdadh gus uisge-beatha a dhèanamh an taca ris a' ghràn leis fhèin. 6 gini an taca ri dìreach 30 sgillinn. A rèir choltais, bha co-dhiù aon stàil air gach croit far an robh an eòrna air a chleachdadh gus uisge-beatha a reic do dhaoine ionadail an eilein agus thall thairis. Tha Mabel NicArtair a' fuireach gu h-ionadail air an eilean, is tha barrachd fiosrachaidh aice-se air a' chùis. Well, ann an 1768 bha leth-cheud taighean-staile seo a' dèanamh uisge-beatha, ach lùghdaich Mòrar air a ghabhail a chionn gun robh iad a' cuimhneachadh turas a choimhead an eòrna, agus às dèidh sin, ann an 1793, bha 30 distilleries ann, ach bha 300 galain de dh'uisge-beatha a' dol far an eilein anns na làithean sin. Às a dhèidh sin, thòisich an sin an riaghaltas, chuir iad cìsean air an uisge-beatha agus chuir sin stad air air fad. Agus às a dhèidh sin, 's ann mì-laghail a bha iad a' dèanamh uisge-beatha. Bha àiteachan ann ge-tà far am faighear deoch làidir gu laghail. Bha àite leis an t-ainm The Inn sa Ghreen aig taobh iar-thuath an eilein. Bha an àite poblach le luchd-iasgaich bho taobh an ear na dùthcha aig an àm. Chaidh an taigh-òsta a dhùnadh ge-tà nuair a bhàsaich boireannach air an rathad dhachaigh ann an 1848. Cha bhiodh cead deoch làidir air a thoirt air ais gu 1952, nuair an robh an taigh-òsta Temperance, no taigh-òsta Sgarinis an-diugh, air a ruith le teaghlach Chamshron. Ach a rèir choltais ge-tà, gu ruige sin, bha iomadh stàile air an eilean a' falach fo shùil an Diùc. Ach bha iad feadh an eilein air fad. Bha iad aig an Mhara, ann am Baile Phuill, anns a' Mheadhanach, anns a' Chaolas, ann an Gort agus ann an Sgarinis, agus bha iad sin mì-laghail. Chan eil fhios agam an e shebins a bh' annta no an robh iad a' reic, leis an cuid a robh iad a' reic. Ach co-dhiù, mar a thòisich iad a bhith mì-laghail, bha Mòrar air a ghabhail, bha e a' cumail a shùil air, agus ann an 1801, chuir e 10 teaghlaichean far an eilein, fhuadaich iad iad far an eilein, a chionn gun robh iad a' dèanamh uisge-beatha mì-laghail. Thàinig dà fhear far a' phlèan, an e seo cho fada air falbh, thàinig iad far a' phlèan agus chaidh iad a thaigh ann an Crossapol, agus bha iad ag ràdh gun robh pàigheadh uabhasach orra, bha iad ag iarraidh deoch, agus thug iad, bha iad, thuirt iad riutha, tì no gum faigheadh iad bainne, o chuir dad nas slàintiche dheth agad, agus ma dheigheadh thall, reic i leum riutha, bha i fhèin a' dèanamh, agus dè bh' annta ach Customs and Excise, agus chaidh an teaghlach sin a chur far an eilein, ach chan eil sin cho fada air falbh. Innse Lachainn, mhothaich iad, chionn 's e teaghlach acasan a bha a-nis anns an taigh, anns an aon taigh. Tha iomadh sgeulachd den t-seòrsa seo a' nochdadh, leithid gèidsearan is mar a bha an sluagh a' dèiligeadh riutha. Cuid a rinn deagh chosnadh às, is cuid a chaidh am peanasachadh. Ach ged a tha linntean air dhol seachad, tha an eachdraidh fhathast dlùth ri cuid air an eilean, daoine mar Lachann MacIlleDhuinn. Tha mi suas, bidh mi ri obair croitearachd, agus tha mi a' ruith diggers is operators. Cat cumail an eilein a' dol. Mus do ghluaiseadh an taigh aige an-diugh ann am Baile Mhuilinn, b' fheàrr taigh dùthchas Lachainn ann an Crossapol a bhith ainmeil mar àite far an robh sìobairean a' nochdadh, no àite ainmeil son deoch-làidir a cheannach gu mì-laghail. Bha teaghlach ann a bha reic deoch-làidir, mus robh teaghlach Lachainn a' fuireach ann. Uill, sin agad an taigh a chaidh togail. Fhuair m' athair an taigh ann an 1950. Ghluais sinne, chan eil cuimhne agam dè mìos a bh' ann, cha robh mise ach beag co-dhiù. Agus 's ann an sin a dh'fhàs sinn suas air fad. Ach bha na daoine a bh' ann roimhe sin, bha iad a' ruith an taighe às a' chiad chogadh. Agus mar a chaidh Crossapol a bhriseadh suas, fhuair na daoine a bha a' tilleadh air ais às a' chogadh sin, fhuair iad na croitean. Agus bha iad ri leabaidh is bracaist a bha na daoine a bh' ann. Agus dìreach airson rud beag de chuideachadh a dhèanamh, bha iad a' reic. Cha robh mi gu robh iad a' reic deoch-làidir mar sin, spirit, tha mi a' smaoineachadh nach robh ann ach leann is rud a bha iad a' reic. Agus rud gu math iongantach, 's e an company a bha a' dèanamh an leann, 's e Erdington's a bh' air. Erdington's Beer a bheireadh iad ris. Leis a sin thug iad an t-ainm Erdington air an àite. Fad tacan. Chan e sin a bheireadh iad ris an-diugh. Uill, an fheadhainn a bha faisg air an teaghlach agamsa, 's e sìobairean a bh' anns a' mhòintich. Chionn 's anns a' mhòintich a bha mise a' fuireach nuair a bha mi òg. Agus tha fhios agam gun robh, 's e Mac Rìgh an t-ainm a bh' aca oirre, agus bha i càirdeach dhomh fhìn. Agus bha sìobairean aicese, bha mise ro òg, cha robh fhios agam dè bh' ann, ach bha mi a' cluinntinn làmhachdan an-dràsta 's a-rithist, agus 's ann, mar a dh'fhàs mi nas sine, thòisich mi a' tuigsinn dè bha dol air adhart anns an taigh sin. Cha deach na naidheachdan mun cuairt air gàirdeanan is gnothaichean an deas sin, bha bodach a bha seo, bha cailleach a bha seo, 's bha i a' dèanamh uisge-beatha, no bha uisge-beatha aice co-dhiù ga reic. Bha e ann am pig aice. Agus bhiodh an duine a bha seo, bhiodh e a' tighinn, bha e glè mheasail air deur beag dha fhèin. 'S e an leisgeul a bhiodh aige ris a' chailleach, bhiodh e a' tighinn thuice 's ag ràdh, "Chunnaic mi gèidsear a-null an rathad, 's fheàrr dhomh am pig a thoirt dhomh fhìn, 's glèidhidh mi e gus am falbh an gèidsear." Ach cha robh sin ach airson gum faigheadh e fhèin deur beag a ghabhail. Agus cha robh a' chailleach, cha robh i suas ris na trachdan aig a' bhodach seo idir. Thug i tacan mòr mun d' fhuair i a-mach dè bha e a' dèanamh. Agus naidheachd eile, bhiodh daoine, bhiodh licence air na bàtaichean, mar a thigeadh iad air na ferries, agus tha mòran naidheachdan mun fhir a' dol sìos chun ferries, dol air a' bhàta a dh'fhaotainn dream, chionn bha na licences sin sam, ach tha naidheachd ann cuideachd, fear a bha gu math ainmeil air an eilean, chaidh e air a' bhàta, agus anns na làithean sin bha bàta againn a' dol do Bharra, 's e Dòban Còla tro Barra agus air ais an rathad eile, agus bha coltach cuideachd am fear seo a dh'fhaotainn dream air a' Bharra agus sheòl am bàta, agus b' fheudar dha dol do Bharra air a' bhàta, agus air ais an ath latha mar a bha, so sin aon de na naidheachdan a tha dol mun cuairt mar a bha an t-eilean tioram. Bha na daoine seo a bha a' ruith sìobairean gu math faiceallach le cò bha iad a' reic. Bha cuid a' cur gnoc fa leth air dòigh gus nach tèid iad air an glacadh. Ach carson a bha iad a' dèanamh seo leis an t-uabhas cunnart air cùl, is ciamar a chaidh stad a chur air? 'S e còignear diùc air a' Ghàidheal a rinn suas na laghan seo. Bha e airson gum biodh muinntir na dùthcha, gum biodh iad a' dèanamh barrachd feum den ghrunnd 's a h-uile nì a tha sin. Ach an reusan a bha iad a' dèanamh beagan de ghrùdaireachd, 's ann a chumail rud beag barrachd airgid riutha fhèin. Bha, ann am bliadhna, tha iad ag ràdh gun robh mu 300 gallan de dh'uisge-beatha a' dol a-mach às an eilean seo. Tha eilean beag thall ann an ceann sear an eilein, agus 's ann a bha iad seo, agus tha post-falaiche a-staigh an sin. Bha e a' togail aig na daoine a thog iad airson, mar a bhiodh iad a' dèanamh bàtaichean, bha iad a' leigeil na grinn annta, chan fhaiceadh iad na gèidsean, chan fhaiceadh iad às àite sam bith e, mar a bha iad a-staigh an sin. Sin àite far am biodh iad a' toirt a-mach an uisge-bheatha san eilean. Mar a b' urrainn dhaibh a bhith a' dèanamh an uisge-bheatha seo, bha iad a' cur air falbh a' ghràin do dh'Èirinn, 's bha iad a' dèanamh, ga dhèanamh à fallain mar sin. Nas inntinniche fhathast, abair cuid gun robh planaichean ann gus taighean-staile laghail a thogail air an eilean. Ach mar a tha Lachann ag ràdh, cha b' e seo a' chùis. Uill, cho fad 's as fiosrach mi, an rud a chuala mi, bha na taighean-staile a th' ann an Ìle an-diugh, 's ann an Tiriodh a bha iad a' bhith, bha iad a' tòiseachadh. Ach bidh e ciall a bh' aig an Diùc, tha mi a' smaoineachadh gur e a' chòigeamh Diùc a bh' ann, ghluais iad do dh'Ìle iad. Ach air an làimh eile bha mòran grinnealach ann an Ìle cuideachd. 'S e a tha sin gu robh ciall a' choigein aige sin, chan eil fhios agam. Ach gun an Tiriodh, 's e deagh àite a bhiodh ann an Tiriodh, bhiodh e cheart cho beairteach 's a tha Ìle an-diugh. Aig an àm, cha robh an Diùc toilichte leis an t-uabhas earrann a bha air a chleachdadh gus uisge-beatha a dhèanamh. Bha eagal ann gun lùghdaich an uiread de mhòine ma chumadh cùisean a' dol aig an aon astar. Ach cuideachd, bhiodh nàdar fhèin mar phàirt de chrìonadh a' ghnìomhachais. Chan eil fhios agam gu dè mar a thòisich e, ach bha mòran de cheann siar den eilean, dh'fhosgail e air fad agus shèid e gainmheach. Agus shèid e air mullach an talamh math, bha talamh math, agus ma chladhaicheas tu sìos an-diugh, chì thu na diofar talamh a th' ann, agus ach gun do shèid a' ghainmheach air uachdar sin, agus bhithinn, cha robh fearann cho torrach às a dhèidh sin. Nuair a shèid a' ghainmheach aig cùl a' bhogha, bha trì no ceithir bhailtean eadar Tobha suas gu Grianal an sin, agus Cealla Choinnich, bha bailtean eile an sin. Ach mar a shèid an talamh, sin a bheireadh iad beulaibh na beinne, bheireadh iad ris a' chùl, rud a bhiodh sinn an cùl ris an-diugh. Agus 's e beulaibh a th' againne an-diugh air a' chùl. Cha b' e a' ghainmheach leis fhèin a bha a' cur bacadh air tuathanaich an eilein. A rèir aithisg ann an 1793, b' e na h-adhbharan airson nach robh am bàrr gu feum, 's e gun robh e air a dhèanamh ro anmoch sa bhliadhna, cha robh gu leòr earrainn aig cuid gus am bàrr a ghluasad gach bliadhna, is turas sa chòrr uisge sa ghrunnd. Chan eil an tìde cho math 's a bha e mar a bha sinne nas òige. Cha b' urrainn dhut dèanamh feur ceart dòigh mar sin a dhèanamh o chionn 40 bliadhna. Chionn chan eil an tìde ann. Tha corra bhliadhna, tha i math ceart gu leòr. Chan urrainn dhomh a ràdh nach eil. Ach air tàilleabh gu bheil daoine a' gluasad, chan eil uiread dhaoine mun cuairt, chan eil uiread cuideachadh aig daoine, a h-uile duine car ag obair leotha fhèin, agus tha iad ag obair air obair na beilge dubha. Sin agad an rud, tha foghar iad dèanta an aon latha. A dh'aindeoin na duilgheadas an seo, tha ath-bheothachadh a' tòiseachadh a-rithist sa ghnìomhachas air an eilean. Tha dà àite far am faighear deoch-làidir air a dhèanamh gu h-ionadail. Kevar le Leum air a dhèanamh leotha fhèin, agus Tiree Whisky Company, a tha air a ruith le Iain Mac a' Ghobhainn is Ailean Caimbeul à còmhlan-ciùil True West. A' chiad staile air an eilean on a chaidh an teaghlach mu dheireadh air am fuadachadh ann an 1848. Uill, tha ùidh mhòr agam ann an gnìomhachas deoch-làidir. Cha robh eòlas sam bith agam air nuair a thòisich sinn, 's toil leam a bhith ag òl, 's toil leam a bhith a' gabhail dram an-dràsta 's a-rithist, agus bha mi dìreach a' sealltainn air, 's bha mi a' smaoineachadh, carson nach do rinn duine sam bith gnìomhachas or company mar seo ann an Tiriodh, a chionn 's gu bheil an eachdraidh againn, agus tha, well, eachdraidh o chionn bliadhnaichean a-nis. Carson nach do rinn cuideigin rud mar sin san latha an-diugh? Agus bha mi fhìn 's mo charaid Ailean Caimbeul, tha sinn a' cluich còmhla ann an còmhlan-ciùil. Agus bha sinn daonnan a' beachdachadh air rud mar seo a chur air dòigh, agus thuirt mise, carson nach dèan sinn e ma-thà, chuir sinn Tiree Whisky Company air dòigh. Bha dithis againn, well, mi fhìn 's Iain, anns a' chomhairle, bha sinn, bha ùidh againn ann an eachdraidh an eilein, agus tha coltach gun robh uabhas de thaighean-staile anns an eilean aig aon àm, agus bha dithis againn airson rudeigin a chruthachadh, agus shaoil sinn gun dèanadh sinn taigh-staile a dhèanamh àiteigin an eilean, agus thàinig an t-àite seo saor, well, athair Iain, agus bha an t-àite seo, cha robh e cleachdte airson mòran sam bith, agus fhuair sinn planning permission agus chuir sinn an stàile seo a-staigh. Bha athair Iain, Bernard, glè chudromach gus an stàile fhèin a stèidheachadh. Mus do chaochail e, bha e an-còmhnaidh a' toirt seachad fiosrachadh air an stàile, is cuideachadh sam bith ann a bhith a' cruthachadh beachdan air botal gin is uisge-beatha. Uill, bha duine gasta a bh' ann am Bernard, 's bha e na sheinneadair sònraichte. Bha business math aige, bha ceann math business aige. Thionndaidh e làmh ris a h-uile nì, ach bha e math air mòran diofar ghnothaichean, ach 's e duine fìor laghach a bh' ann. Ò, bha mi eòlach, bha mi eòlach air riamh, bhiodh e a' tighinn a chèilidh daonnan. Bhiodh e a' tighinn a chèilidh mo mhàthair, sin, bhiodh cèilidhean grinn aca. Bha e fiù math air seinn, bha sin a' còrdadh rithe. Ò, 's e character a bh' ann, 's e builder merchant a bh' ann, contractor, agus bha mise ag obair leis nuair a bha mi 15, 16, so bha mi a-staigh an seo, dìreach a' glanadh suas, agus, you know, obair làithean-saora agam bhon sgoil. Bha e uabhasach math a bhith ag obair airson Bernie, agus 's e duine laghach a bh' ann, agus bha daonnan a' brosnachadh Iain agus a' gabhail Iain anns a' chòmhlan leis a' chiùil, agus tha mi cinnteach gu bheil e toilichte fhaicinn an stàile a-staigh an seo cuideachd. Bha m' athair fhèin gu math cudromach a bhith, nuair a bha sinn a' cur rudan air dòigh, a-nis tha e gu math follaiseach a chionn 's gu bheil an shed far an robh m' athair ag obair, sin far an do chuir sinn an taigh-staile. So bha feum air beagan obair, rinn sinn reclad dhen a' shed agus rinn sinn beagan pìosan a-staigh, a-staigh na bhroinn. Ach tha sinn cho fortanach a chionn 's gun robh sin ann mar-thà. Airson a bhith ceannach pìos fearainn mar sin, le seada, bhiodh an uabhas airgid ann. Ach bha m' athair gu math dèidheil air uisge-beatha agus air gin agus nuair a bha sinn a' dèanamh a' Chairnsmuir bha gu math, bha ùidh mhòr aige ann, cheannaich e botal no dhà. Chan eil e seo a-nis, shiubhail e dà bhliadhna air ais cha mhòr. Agus tha sin gam chumail a' dol, tha mi daonnan a' smaoineachadh dè bheachd a bhiodh aige air an àite a-nis mar a tha, agus tha mi a' smaoineachadh gum bi e uabhasach toilichte gu bheil a' chiad taigh-staile air an eilean airson, mar a thuirt mi, ceudan de bhliadhnaichean, gu bheil e air an fhearann aige fhèin agus anns a' shed a chruthaich e fhèin cuideachd. Chaidh a' chiad botal uisge-beatha, a' Chairnsmuir, a reic aig Cruinneachadh a' Bhuain ann an 2016, is a dhèidh sin, thàinig a' chiad botal de Tiree Gin. An sin, chaidh iad air obair mhòr a dhèanamh gus am buidheann air fad a ghluasad do Thiriodh. Leis a sin, ciamar a tha cùisean aig an taigh-staile an-diugh, is ciamar a tha an togalach a' ruith? 250 litre G still, an stàile ùr againn. Agus an-dràsta tha sinn dìreach a' dol a bhith a' dèanamh gin ann, fhuair sinn dà latha ionnsachadh mar a tha e ag obair, agus tha sinn dìreach a' dèanamh fiughair ri bhith ga chleachdadh 's ga chur air dòigh. Tha a h-uile nì ag obair ceart gu leòr an-dràsta, ach mar a thuirt mi, tha sinn dìreach a' fantail airson cead an-dràsta airson a bhith ga dhèanamh gu laghail. Suas gus an-dràsta, tha fhios gun do rèis sinn mu 7,000 botal, ach tha sinn an dòchas gun dùbail sinn an àireamh sin an ath-bhliadhna. 'S e jacketed still a th' ann, so tha ola air feadh staile, agus tha, nuair a tha thu ga chur, nuair a tha teas a' tighinn ann, tha an ìre seo dìreach a' dol nas àirde, agus tha dìreach airson dèanamh cinnteach gu bheil gu leòr de ola ann. Tha mi a' smaoineachadh gun robh aon de na balaich, bha mi a' sealltainn dhaibh dìreach an still agus bha iad uabhasach excited nuair a chunnaic iad sin, bha iad a' smaoineachadh gur e uisge-beatha a bh' ann. Ach 's e dìreach ola a th' ann gun ìre seo. So seo agad, a Chaluim, so nuair a tha thu a' toirt teas dhan an stail, tha alcohol ann a' bhruidhinn, tha e a' dol suas an rud a tha seo, gu àbhaisteach tha dìreach, tha sinn ga thoirt dheth, ach tha pìosan de copper ann, tha e a' dol suas an sin, agus nuair a tha e a' tighinn sìos, tha e a' tighinn sìos a' phìob a tha seo, agus tha e a' tighinn a-mach seo cuideachd, agus seo agad parrot a th' aca air, so cuiridh hydrometer a-staigh, is feumaidh, 's urrainn dhut sealltainn air cho làidir 's a tha an deoch ceart. Cuideachd tha na valves a tha seo againn, so ma gheibh sinn eòlas far a bheil sinn a' dol a ghearradh na hearts, na tails, na heads, 's urrainn dhut ga obair dìreach gu automatic, agus rud as cudromaiche airson an gin againne, 's e hearts, agus sin far a bheil am blas, agus sin an stuth a tha thu a' botaladh. Agus tha sinn a' gearradh às dèidh na hearts, 's dòcha àiteachan mun cuairt air 60% alcohol agus 's urrainn dhut ga chleachdadh a-rithist airson stuth eile a chruthachadh, dìreach ga chleachdadh a-rithist airson gin no batch eile de gin a dhèanamh. Às dèidh dhan an stuth air a dhol mun cuairt an sin, às dèidh sin, tha sinn ga chur anns an rud a tha seo, agus tha sinn a' dol ga fhàgail airson gu trì làithean dìreach airson dèanamh cinnteach nach atharraich am blas idir, agus an sin bidh sinn ga bhotaladh an seo. So, seo agad am botal Tiree Gin a th' againn an-dràsta, 's e gin a th' ann an-dràsta, 's e an gin a tha air a bhith cruthachadh ann an Lunnainn. So tha sinn ag atharrachadh an design beagan, tha sinn an-dràsta a-rithist nuair a tha e air gantry agus tha an gantry uabhasach dorcha, chan eil thu a' faicinn an Tiree Gin cho math. So tha sinn a' feuchainn, tha sinn air a bhith ag obair leis na designers airson 's dòcha beagan pìos caran background geal a chur air, agus leis sin tha sinn an dòchas gum bi e a' seasamh a-mach air gantry sam bith. Ach tha sinn gu math toilichte leis an design, tha sinn a' sealltainn, tha an dath a tha sin a' tighinn tron a' bhotal uabhasach math, agus tha sinn gu math toilichte leis mar a tha, ach tha sinn dìreach airson ga chur suas dhan an ath ìre. Tha e coltach ma-thà gu bheil Tiree Whisky Company fo stiùir Iain is Ailein ann an deagh staid gus barrachd botail Tiree Gin a chruthachadh air an eilean fhèin, is tha cuideachd mòr mhiannan aca airson an àm ri teachd. San àm ri teachd, tha sinn airson, well, sa chiad dol a-mach, cur an taigh-staile againn air dòigh, agus tha sinn dìreach a' fantail airson an cead bho HMRC, agus cha mhòr nach eil e tron a' ghnothach, tha dìreach aon rud air fhàgail agus gheibh sinn sin. Agus nuair a tha sinn ga dhèanamh ann an teicheadh, tha sinn airson bùth fosgladh, tha shed eile sin, well, hut beag, agus mar a thuirt mi, tha sinn cho fortanach gun robh an uiread de thogalaichean a rinn m' athair, chionn 's gur e builder a bh' ann. Agus chan fhaod sin, nuair a bha sinn nas òige, chuir m' athair bàr beag ann agus pool table, so cha mhòr nach eil e deiseil airson a bhith fosgailte mar bùth. So tha sinn dìreach a' fantail airson planning change of use agus feumaidh sinn cead fhaighinn airson deoch-làidir a reic bhon àite sin. Agus leis sin, tha sinn an dòchas gum bi sinn a' cur, well, bidh obair ann airson cuideigin dhen eilean, airson dìreach, 's dòcha general assistant, rud mar sin, so bidh iad a' dèanamh tours, sealltainn na tha a' dol às a' bhùth, sealltainn, agus cuideachd bidh iad a' cuideachadh leis an distilling agus leis na rudan sin, cuideachd distribution, tha tòrr ann le bhith a' dol gu oifis a' phuist fad na h-ùine le na h-orders a tha a' dol a-mach às an eilean. Ò, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin fiughair math. Bhiodh tacan mun oidhche an t-uisge-beatha agad a' dol, chionn bhiodh, ach tha dèanamh gin. Agus tha sin ga reic a-nis. Well, rinn iad uisge-beatha an toiseach agus rinn iad aon bhatch dheth, ach tha ceithir bliadhnaichean ma bhiodh an t-uisge-beatha anns na bùithean, tha mi a' smaoineachadh. Ach tha gin, tha dèanamh gin a-nis agus mar a bhios mi ag òl, 's e gin a bhios mi ag òl agus, ò, tha math, tha. Ah, tha mi a' smaoineachadh gur e deagh rud a tha e a' dèanamh. Agus mura gheibh e an rud a reic ceart, tha mi cinnteach gum bi cuideachadh a dhìth, gum bi caigeal dhaoine aige ag obair dha, so tha sin na chuideachadh mòr dhan eilean. Tha e coltach ma-thà gu bheil an t-uabhas fhiosrachaidh aig Iain is Ailean air a' ghnìomhachas, ged a tha e dìreach air tòiseachadh. Ach a bheil fiosrachadh aca air sìbìon eachdraidheil faisg air na sgìrean aca fhèin? Like, mi fhìn a bha a' faicinn sìbìon, mar a thuirt iad, ann am Moss agus ann an Goirtean Donn is sin, ach cha robh fiosrachadh sam bith aice mun cuairt air sin ann an Cill Moluaig, ach rè rannsachadh a rinn Iain agus tha mi a' smaointinn an dotair gun robh seòrsa rud sin a' dol ann an Cill Moluaig, ach chan eil fhios agam càite. Uill, a rèir choltais bha fear suas aig a' chnoc an seo ann am Baile Phuill. Agus bha mi ag èisteachd ri Dòmhnall Chaluim Bhàin, Dòmhnall mac na Ceàrdaich, a bha dìreach a' fuireach ann an taigh thall an sin. Agus bha esan ag ràdh gun robh esan den bheachd gun robh taigh-staile mì-laghail aig Abhainn Bhìth, dìreach sìos aig an tràigh a tha sin. Chan eil e follaiseach ma tha sin ceart no mura bheil. Ach, aha, tha cuimhne agam gun robh fear aig a' chnoc agus fear an sin agus cuideachd dìreach thall, taobh eile de Loch a' Phuill, bha taigh an sin far an robh iad a' dèanamh uisge-beatha. Tha mi a' smaoineachadh gun robh iad a' dèanamh leann cuideachd agus Taigh an Lòin a bh' aca air ann an Goirtean Donn. Is dè mu dheidhinn planaichean san àm ri teachd? An-dràsta tha sinn gu mòr an sàs ann a bhith a' cur an rud air dòigh an seo, ach cuideachd ann am bliadhnaichean, chan eil buileach, chan eil fhios againn le cinnt ciamar a tha sinn a' dol ga dhèanamh, ach tha sinn airson uisge-beatha a chruthachadh agus a dhèanamh air an eilean. 'S bidh beagan, 's dòcha, airgead a bharrachd a dhìth airson sin a chur air dòigh. Tha sinn an dòchas bliadhna math a bhith againn rè production agus sales an seo, agus tha sinn glaoite aig deireadh na bliadhna an Alba, tha sinn air feadh an stàil seo uisge-beatha a dhèanamh cuideachd, agus tha sinn an dòchas glaoite uisge-beatha a chur dha na barrailean agus a ghleidheadh glaoite. Ach chan urrainn sinn, cha chreid sinn e son, uill, 5 bliadhna co-dhiù. Where there's a will, there's a way, mar a chanas iad, agus tha sinn air tòrr ionnsachadh chun an àm a tha seo, ri thaobh a' ghnìomhachais mar a tha sinn a' cruthachadh an stuth, agus tha mi cinnteach ann am bliadhnaichean, well, 's dòcha 5, 6, 7 bliadhnaichean gum bi uisge-beatha againn ann an Tiriodh. Cha bhi e air reic an sin, tha feum againn, fhios agad, tha feum againn ga toirt air ais, ga maturachadh mar a chanas iad. Ach tha mi a' smaoineachadh gum bi staile air an eilean far a bheil sinn a' cruthachadh uisge-beatha airson a bhith reic ann an 10, 15 bliadhna, tha mi ag iarraidh.